Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 23. Anyaman nga aramiden nyo, ipapuso yo, akas la maipaay iti apo asaan, akadagiti tattao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyan. Awanan! Maabakan! Di ka man. Kabang naka-discrodyan tayo eh. Siyak ti mga bak. Oho, awanan pare. Sakti mga bak, oray kita. Pare, adan ni boss. Unang peso. Idulin mo na kita para. Dalasam. Inak mo ito na di trabaho. Good afternoon, sir. Nagagat ka, Apoldo. Uray kasto yan na puno ti panawan kat adda ka di terwar nga gargarden. Uwan, sir. Aglinong ka pa itan eh. Narigat, nagsakit ka gapo iti pudot. Sige, sir. Aramidak da ita. Pulto, Apay, ningay boss. napaano na? Bimisita labit dito, yung pimanaw matlaing. Ay, nukas tagarod, aginumtan pare. Anya? Makitam na daw eh. Adalagban ko nga arak. Mayata, tengadan pay. Ay, uwi na. Ala, mapantan ijay likod. Aginumtaman ijay. Darasam nga raw. Ayan di janitor, nagrugit to'y CR. Ay, wan nga rod. Aun pa'y serbina at duwada. Ay, siyak manan ti agwalis. Ay na, saan mo at trabaho dayta? Office work ti trabaho dito. Saan a janitor? Jakmat nga rod kaya tinawara a pagtrabahuan. Awan ngamin ni boss. Iso akas ta. Papitik-pitik dalaang ngamin ngagtrabaho. Makaparurod. Baybay anda ti trabaho da. Nabardagan matan pare ko. Uray siya kumata, paray. Anyat oras na ya. Naguray. Kita-kita jerilok na nagtay-tayag di panagkira. Anday! Alas 6 paray. Rabi mo gaya mo na. Nay, di mo madlawayangan na si pangitan. Pare, agawid ako. Sige, aganan na ka paray. Naimbagan ka, dito ka maturog. Sige, no problem. Ala, agawad ka latang ituloy ko ate, ginom ha. Ay na, nabarbartek ka manan ang nagawid. Italayang mat. Anya nga italaang. Nabartek ka manan idikal man. Naginom kami nga raw, kani kumparay. Anya nga rod ti karga day tabag mo. Badaw, ti karagaday daw. Awan tinayawid mo, nga uray kopon banla kuma. Diyak na kayo puslit. Tama nga nung makita dagiti ka-opisina. Anan mo maya, ti ano kopon band. Rinabi mo na kiyawawit ha. Ay kat usarak mat dito'y balay. Ay, kumpurmi lang nga raw dan ti mayaw awit ko. Agapoy diyo opisina. Apay, agriri ka? Dita ka lang mat abumaw, bawi Wala. Pasensya kan. Entun maminsan. Mangyayawit akiti adaw. Lagit din. Isaga naman dyan pagitan. Makaturturog akon. Ay, awan manan tinagmap. Iso matlagayam ang nagrugit man into'y office. Uray dagiti paladpad. Nagtatapok da. Anya nga iti aramidan dagita ang masuswelduan at janitor. Mabit man laang, tainak ibagakin ni Mang Puldo. Dayjay niyo, nakatugaw mat. Ay, di na pa'y nalpas ti trabaho na. Agtugaw-tugaw manan. Ibagam, tapno ang muna. Mang Puldo, Apay, ma'am. saan pa'y mat-anamap di opisina mi? Kasta ka di, ma'am. Nagtapok pa'y ti paladpad.
Ay, pasensya kan, ma'am, at mading amin tiriknak. Kasta ka di? Uwan, ma'am. Maulawak pa yung aron. Ay na, saan kayo kuman asimrak ano maditirik nayo? Ay, sana bali, ma'am. Hindi kayo madanagan, tapilitag ti agmap. Ay, isanan. Bayan yon, Mang Puldo. Ang mga noan niya pa'y timapasama kada kayo. Sige, itugaw yulat taditan. Nalaing ka talaga kagartista, paray. Sakpay mati ko na. Kahit, anya timbagam nga kin ni Ma'am Litay. Oh, imbaga ka maululawak, Oh, di na kon pinilit pa yung agmap. Naibagam day tagan kwa na. Ito na. Sigamot pare. Kasla ka lang, dadamaw. Nagturod ka man. Agtrabaho kakit din. Katawan mo't di, boss. Aginana ka, Ay, pudno day tako ng pare. Kanya, indag merienda. Ay, kwa. Saan pa'y matarimwar dagiti mamadamta? Kung dagiti sisirta. Madulami. Masapol lang yung uray-urayan pa lang dagita. Umuna takit din. Ay, isa pa kay matkidi let's go. Liti, imawag ni sir. Anya ti ko na. Agpamiting kano inton umay alawas. Ay, nasayang at mat. Gundaway mon amang report kadagita at janitor asadot. Ni, apay ngay asyak. Good. No maikat da, di konsensyak pa'y. Mawarningan dalaang mat. Sikan ano maiturad mo? Nubaybay ang taday taabanag. Awan malugi ti kumpanya. Masuswelduan da. Nga awan mat aramidan da. Bay amlatan. Ano san talataidan? Makaamon ni boss kadakwada. Kumusta kayo dito, lady? Mayat mat, sir. May isa ka kadagiti na bayagan nga empleyadong dito, Uwan, sir. Among mata ka na yun nga awana. Iso na talaga kaklatan na pumanaw. Gaputa adda pa nagtalag ko kada kayo nga empleyado. Amok dayta, sir. No adda madlaw yung empleyado asadot. I-report yo dagos kanyak, ha? Narigat sa dayta, sir. Iso ana saya at nuda kayo timang takwat. Tadyak kayat agumura da kanya. Liti. Oh, apay ayan. Awan mo tun di sandal ko dito Anya, Makadlawa kon. Adun di agpukaw agamit tayo. ay, saan lagayam asikat yung mapuppukawan? Uray siyak mat. Dagita laang mat a janitor ti agsinoblat asumrak kan rumwa dito opisina. Ala, bayam tadamagag to kadakwada. Anya ti makunam. Mayat mo't lang, dito inyawit ko sandal. Umanay kanyak, lakay. Nan, kitag man. Medyo na nga to ti heels na. Ang may bagay kanyak. Bagay mo talaga. Win nga rod, nanggatangam. Di ka nagtagtagari. Anya, Saan ko aginatang dayta? nangalaam ngay nga rod. Ay, apo, ako li magkakadilatan. Basta adan usaram asandal anapintas, narumwar ka. Ay na, nagmayat at talaga lakay. Nangina siguro dahitoy. Ma'am, excuse me, tagdalosa ka. Mang Puldo, ada man la damagat? Anya dayta, ma'am? Ada ka din nakitam asandal? Sandal? Kunang amin ni Mary, imbati na laang dito'y sirok tila may saan na di sandal na idikalman. Ngamawan matan. Nay, jak mo dayta, ma'am. Awan mat ngamin ti sabali nga umununag ditoy. Da kayo laang mat a janitor. Ay, ma'am. Nadaman ti makitak anak awara, jak may turod nga lain. Amo yung mait. Saan ko nga ugali ti kasta? Kung naktumat kan ka. Ngam saan na nga aminan nga inala na. Un nga rod. Ngam awanin ti sabali ang nangala iti dayjay. No di isuda. Isuda mat ti suspetsa. Ay, sobrang da ito yung aramidan da. Naskan na maikanda iti disciplinary action. Nagdamagan da ka kaday, tagiti babae di taonag. Huwag nga raw.
Diyan ka no sandala mapukpukaw. Uray siya nga raw kat nagdamag-damag kanyak. Anya kay tamok dita. Shh, di kagtagtagari Tapay. Siya tinangala. Anya. Naregalo ka akin ni bakit ko. Anya. Iso di kagtagtagari. Tidakis na nga rod pare. Uray siya kat pagsuspitsandan. Ay apo, baybayam ida. Ide, adda manin na pukaw nga pitaka. Nga adda kwartada. Siyak manin ti pinabasol da paray. Ay, paray. Kasano ngayon umaamuan ni Busteta nga aramidan? Oo, adula amin. Kasano kumamot ang maamuan na. Alaman. Apay, adaya ebidensyada. Awan Apolos. Manipod ita. Saan akon nga agiwara kadagiti gamit ko. Ay, uray siya Ni Mang Puldo ti amok. Isulakik di ti agal-ala. Isumat ti suspetsak. Iyaw awid nan samot dagiti taktakawon na. Lakit di Nadamag mo ka din paray. Tiyan niya. Agtalinaed ka nun ni Bustayo dito opisina. Naku na. Isungat ti mang magagko dito opisina paray. Aya. Saan tan ang makatugaw-tugaw? Awanin na nga ron di panagin inom ta during office hours. Ay, wala. Ay, agtrabaho ta na. Oo, naintigas. Ne. Ay, Tikot sinibos dita. intagtrabahon, kartagan. Ne, apay ngay. Awan mo ti inyawid mo. Di ka nagbirok. Tanagmalmalam ang nakabantay ti busme. Oh, di nakmanrabakan iti kasta, Puldo. Agpaiso ti ibagbagak. Inaldawon nga umay agbanbantay iti opisina ti busme. Kasta aya. Delikado no matiliwan na ngagyaw awid iti gamit nga aggapo iti opisina. Kayat mo ka day, amay katak. Paray, ayos. Oh, apay. Rimuarin ni boss. Napanan na. Napan ka nung nakimiting Ay, di maturog ta nga roden Ayun Puldo. Puldo. Mare, di na ka man madisturbo na mas tituro ko. Bumangon ka dita, Puldo. Sir! Sir! Naaktuan ka mitlagan. Ah, Ket manipod ita. San kan ang makastrek iti daytoy nga opisina? anya! Agtrabaho ka anasayaat nga awan tinayon na akalukuan. Di mo dadaulan ti panagtalak ti boss mo kan ka. Tapno agtultuloy lata ti kinaimbag asumangbay iti biyag mo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Naimbag nga oras kada kayo